Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Masyarakat diminta kada panik wan melakukan aksi borong terkait isu virus corona. Karena kepanikan kada akan memecahkan masalah, akibatnya pengiriman barang berkurang, sedang permintaan bertambah, maka akan menimbulkan inflasi. Inflasi di Kalimantan Selatan pada Februari 2020 sebesar 0,08%, lebih rendah dibandingkan bulan sebelumnya, yaitu sebesar 0,30%. Masyarakat diminta untuk, kalau pemerintah sudah menghimbau. Masyarakat diminta kada panik wan melakukan aksi borong terkait isu virus corona, karena kepanikan kada akan memecahkan masalah, akibatnya pengiriman barang berkurang sedang permintaan bertambah, maka akan menimbulkan inflasi. Kepala Perwakilan Bank Indonesia Kalimantan Selatan Aman Lison Sembiring, wayah jumpa media bulanan di lantai 4 kantor Bank Indonesia Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, tengah hari Kamis 5 Maret 2020 madahkan, inflasi di Kalimantan Selatan pada bulan Februari 2020 sebesar 0,08%, lebih rendah dibandingkan bulan sebelumnya, yaitu sebesar 0,30%. Dikarenakan lebih rendahnya inflasi kelompok makanan, minuman, tembakau, serta kelompok perlengkapan wan peralatan rumah tangga. Sementara itu, komoditas penahan inflasi Kalimantan Selatan pada Februari 2020, ujar Aman Lison Sembiring, antara lain angkutan udara, bensin, wan iwak kembung. Untuk komoditas pendorong inflasi antara lain adalah bawang putih, iwak haruan, wan obat dengan resep. Aman Lison Sembiring memperkirakan inflasi daerah Kalimantan Selatan tahun 2020 terkendali sesuai sasaran inflasi nasional, yaitu 3,0 lebih kurang 1%. Sedangkan faktor pendukung penurunan inflasi 2020 yaitu cuaca nang lebih baik, program peningkatan produksi pertanian wan penguatan koordinasi TPID, di antaranya melalui implementasi roadmap pengendalian inflasi wan kerja sama antar daerah, serta perluasan jaringan Toko Tani Indonesia, Rumah Pangan Kita, e-warung, wan kanal distribusi lainnya, serta kegiatan pasar murah atau operasi pasar. Lalu ini menjadi pemicu, apa namanya, inflasi kita sekarang deflasi sudah dan tinggi lagi, 1,11%, teman-teman. Nah, kemudian kalau komoditasnya, bawang putih muncul itu karena waktu itu sempat memang kelangkaan ya, kita bawang putih ya. Ah, haruan ini lah. Pejabat Kebijakan Ekonomi Bank Indonesia, Dadi Esa, menyatakan ada empat faktor pengendali inflasi di suatu daerah, yakni keterjangkauan haraga, ketersediaan pasokan, wan kelancaran distribusi serta komunikasi nang efektif, sehingga keempat faktor ini harus dijaga bersama supaya pengendalian inflasi daerah bisa tertanggulangi. Nah, kami ingin melalui Polda TPID dan High Level Meeting ini, teman-teman SKPD terkait mencoba untuk membangun database sehingga nanti ke depan kita bisa memenuhi kebutuhan dari daerah kita sendiri untuk komoditas yang memang tidak bisa kita tanam di sini seperti bawang putih, kemudian mungkin cabai di beberapa tempat kita bisa, bawang merah, ya mungkin mau tidak mau kita harus kerja sama dengan daerah lain. Dan yang paling utama adalah bagaimana pemerintah daerah bisa membentuk suatu BUMD atau perusda yang berfungsi untuk menstabilkan harga, memperpendek rantai distribusi. Jadi mungkin nanti ada yang kita harapkan ada BUMD yang bisa membeli langsung beras ke petani, kemudian memasarkannya langsung ke masyarakat pada saat harga tinggi. Sementara itu, terdapat tiga kota penghitung inflasi di Kalimantan Selatan, yaitu Banjarmasin. Pada Februari 2020, Banjarmasin mengalami deflasi sebesar 0,02%, lebih rendah dari bulan sebelumnya yang mengalami inflasi sebesar 0,25%. Kota Tanjung inflasi sebesar 0,91%, lebih tinggi dari bulan sebelumnya nang inflasi sebesar 0,43%. Sedangkan Kotabaru inflasi sebesar 0,30%, lebih rendah daripada bulan sebelumnya nang inflasi sebesar 0,68%.